Haruru ana ngā waea a te ratonga aukati kai paipa i te hunga e hiahia ana kia mutu te kai paipa. He kaupapa tēnei kua puta whai muri iho i te pikinga ake o te utu mō te kai paipa mā te 10%. E ai ki a Paula Snowden, kaiwhakahaere o Aukati Kai Paipa, ko te kōrero a te nuinga o ngā tāngata ki a ia me ana kaimahi, ko te pikinga o te utu te take i whakarerea ai e rātou te kai paipa.